Nana, malik kasulaima, kasulaima. Tangwi? Iko, mane tam saimaya ta. Ano mang iko nala. Nini dara no kwthang manano hai rai hin saro. Nwng ani company o phaidi hin saro ta bo. Hwnkhe bong yago tong na? Sido abo tamo wngna kwlai khe ano da, ano romna bagwi da wngna abo na tamo khaina bagwi. Nini dara kwthang no nwng phaidi company o chwng rutugwi tikhlai khinai hin sao. Oh. Hwnkhe ang khe bisas khlai tongkha ta, o je kwbangma dino. Phone khlai ang kasudi hinwi phuru borok thopsa phano kasuya. Nini dara sono bo, nini dara sono bo twlangna hwnmani. Check khaina bagwi twlangya. Omo tamno kok le khna. Sida abo nwng se saimani tongma, borok saimani se nwng se twlangnai. Kwthang nangna, kwthwi nangna, saimaliya. Mane nwng, mane khwnai nwng khe 600 ja, 600 ja bab kwlaima jaga ta 600 ja nai khe nwng. Ni 600 nai khe phungo police ni oro ka, wngo bumung nai di, swi kabjak. 600 ni kwrwi? Ni 600 ni kwrwi, porman. Police ni yago porman naimani yo ang bo station no. Hwnkhe khwnagara kaka. Ni nwng khwnaya da ba phuru police rok kok salaimani ang mobile o. Sirang kablai phuru. Nwng nini mote hwnkha hwnkhe babuno train khwlajagwi thwida tongma ma tong. Train ni wngkha kwlai de. Ani mote hwnkhe kisa ani soino hwnkhe omphino ma tongkha. Kwlai thwida to. Ni kwlai thwida to. Mane bo. Sorry, kahai lungwi kosto wngjak sukha. Do thwino bo train thwino kwlai pan thwikha hwnkhe. Train do thwino pherajak khe kwlai pan thwikhe kwthwi mana mwchang ya saro. Kwthwi mana mwchang mase ai bo hwnkhe. Ha? Abo train ni kwlai o hwn sao hwnkhe a borok rok ang bo nukya. Hwnkhe kwlai ya, kwlai ya bo mwchango. Kwlai thang tei bo kwthwi mana mwchango. Abo bono bijak thang sinai abo. Ang le wana sukha. Abo ang tabuk khwnadi kaka. Tabuk mwnai bo kwrwi, dara bo kwrwi, babu bo kwrwi. Chini nogo kunu phano chwng ma hatro kwrwi khe chwng tamo khe chasinai hwnkhe nwng chinta khlai gra di. Tamo khlainani. Ang teibo chinta wng sukha, ang teibo. Nwng bo chinta hinwi sai tongo, mane tabuk hwnkha khe. Nongni bagwi, nongni bagwi no, nongni bagwi no chinta ang bo. O dara sono khe bahai khe tikhlai hwnkhe nwng khe tangwi thangmaya hwno aro. Obo jeswk no malik narwknai ano. Tamoni bagwi nang narwknai? Ha? Tamoni bagwi nang narwknai? Malik jeswk no romnani chesta khai tongo ano. Tamoni bagwi? Ano de. Ano obo mane ani soino ho te. Ano borok share khaiwi, a je noi jona borokno, borok last o masa masa khe share khainai. Abo hai ma tongo ang, ani bwkha ta. Hwnkhe, omtwi jat borok se abo wngo mafia hai se, mafia hai. Hwnkhe nwng kha se mafia hai saman tong hwnkhe, nwng bahai khe noi jona borokno khe nwng bahai khe mani kha. Aphuru to saimanya tabuk je wngwi ta, wngwi ta. Ang tang borok bisi bwkha nangsi, o je dara kwmaya da. Kasudi hinphuru kasuya hinwi, kasuya wngwi, aphuru se bisa wngo ang. Mane mobile switch off khe tono. O horo je kok sama bai, ang call khaiphuru phungo miliya. Borok sao horo ang call khaiphuru, je swkang kasunai nini dara no ta wanadi. Ang Bolodra o, Bolodra station o thangwi, tei nini dara song, nini kwkwi song no tei wngkha joto noi jona borok twlangwi, 6ta o ready khe ang twlangwi, check khainani gari hinwi, bo ekdom apon sajak. Iko nini kumui das da khlai, nwng kumui da khlai. Ta hoite nini dara hoite nini wngko song, o tamni bansi song no swng nai di. Horo sasa hauka sasa hoya o kok malik. Tei norokno twlangna nang hin saka hinwi swng nai di. I hi ma hinno borok. Hwnkhe o je horo malik gosima bai. Phungo tani bok switch off khe toni. Nini dara songno bo twlangwi kasuriya. Tei borok bo kasuya. Hwnkhe borok ya de babo. Hwnkhe ani kok khwna khe de. Hwnkhe babu 600 kwlaima jaga hwnkhe boro. Mane oi je bakhlai thama jaga. Kurta, kurta. Kunta? Kunta ya, kurta, kurta, kurta. Kurta? Kurta station, yang Rajasthan ni hapaimani, paithak, hwnkhe hap, ngo hap, hapai drop, Gujarat. Border o pura. Borok kwma phaio. Hwnkhe khwna di do. To aro nwng to sao, train aphuru suru kai choli tongo, bo kwlai bo thwina mwchang ya hinwi sao. Mane thwina mwchang ya ta kwlai bo. Train to bwkha twi bwkha twi. Kwlai bo thwina mwchang ya ta. Bo khwnadi gunda romwi twlangmani hinwi do. Bui hinwi swkang ro gunda rok khoroknwi bo twlangmano. A phatsa abde da? Abon ta. Abo bumtwi wngna kok laikha. Ang je bumtwi ang babu kwma khna abo, abo chwng saimaya. Nwng kari mari phainai, nwng si dai twi gosi twlangmani hinkai. Je bo baji tongma jaga.